Leauva'a Samoa, malei fua mai whanunga lelei. Ai o mai asi o tātou Tapua'iga atu. I atu ia o tō ila lii, au wai lelei o ia. Au wai whao vau lava no nālofa. Si o tātou tālo mo le ngāpai. Whanau nau atu o mātou o ngāngai le nei Taeao whaulo mātou utua. I ala whai mai ai whanunga lelei o lo watunu. Mai ai o malo longa i le po watona i atu. E zi o mātou o mai si o mātou si i le viinga o le whamanu ma le whanetanga i lau fia. E pangala pare alo mātou utua e langona lava lo mātou whatau wa. No lo mātou le atu atua i oluma. E whai a fuafole nei sa Tapua'iga lo mātou utua. Pea au no malo whaatasi mai i ala i lo ngangpa ia. O leo mātou wala au atua i. Fia mai ala i lo ngangpa ia. Papati soina i mātou umatai tu tasi. Ina ia whai ale nei Tapua'iga. I le ava ma le wha alo alo e te tau ai. I umea uma i le wha sisilina o lo lava viinga. O le talo e la lava le swafa malo Yesu Keriso o le ali ima le wha ola. Amen. O le whaita wina o le tuspa ia. Tusfifilia mo i tātou i le nei Taeao. A mo mani whenga i tuai le tuse iopu, lona matau pe whasu matasi. Le au whaita wina le whai mua mua e whangata mai le whai upe fitu. Iopu le matau pe whasu matasi. O le au whaita wina le whai upe mua mua e whangata mai le whai upe fitu. Whafunga maia, wa fionga pa ia lo tātou o tua. E te mwhaia ea o na sisi o le viatana i se mātau. Pe ta omi lo na laulau whaiva i se maia. E te mwhaia ea o na tuu se maia i lona isu. Pe tui lo na au vai i se mātau. Na te whaatele na ea i te talo i ate oe. Pe tau tala whaore ole i ate oe. Lua te osi ea se whea ngainga maia. E te ave ea o ia e whai ma au auna e whaawawau. Lua te ta alo ea ma ia e pei o se manu lele. Pe e te nonoa ia te ia mo o tauteini. Pe e whai ea se tau saminga e wo. La tau te tufatu ea ia te ia i e whaatau oa. E te mwhai ea o na vera sia ia liloro na pau i maa ai. O lona uru i tau soa i tua tuia i lo lima i lunga ia te ia. Ia mana tua le taua, te leto e whaia. Ia whamanua mai le tua e ala tātou whaitau, alongolonga ia nā whionga paia, tu mau ia te ia non lava viinga. Nei se ia o i le whaavavau lava. Amen. O le launga le sofa malo le tua te mā, le alo, ma le ngang paia. Amen. O le a mawale matua o le launga le tusi sa whaitawina. Iopu non tau pe wha sumatas. E wa whao ngā ina le whai mua whaima matua. Au te toe whaitawina. E te mawhaia ea o na sisi o le viatana i se mātau. Pe ta omilo na laulau whaiva i se mai. O le manatu au tu o manatu e au iei mawhauwhaunga le nei Taeao. E whapea. E le tau whaafuruina le pae aina. E le tau whaafuruina le pae aina. O le mitomitanga lea o le tau tai lea o ngā o lana pā. O le tau vivi a le tau tai i le tau tua ma taalia o lana pā. O le pae le tau whaafuruina ai aina. O le pae le tau whaaewa ina. O le lau tifa e o Sofia. E le tau wha la e ia. E whelaunu lanuai pā malau tifa le tau tai. O le pāsina. O le pāusi. A iei lava le pā e tasi. E nate na nāina. Nate le fuai se tasi. Ai wha pele pele iai. Whainga tā leanga whai mai o le pā lea. E le tau mata lima ai le lala o le liu o le sao le tau tai. O le pāna whaapunga ai le atu. Ai wha atu e le fua o le tuaau. O le pā aina e mauti noa. E utu ai tau singa o lona ainga. O le pā le tau whaewa ina. Ai lona to alua malana whanau.
mauna ai. Ai ala na ekalesi. Po le ale poto le tautai. Po le ale masau sau o lana foi turi ai le ngafu. Ai a motu le parea talo fai. E a e fua lon faiva. E fa pena ale fesilia le atua ia iopu. E te mawhai ea o na sisi o levi atana i se mātau. Pēta o milo na laulau whaiva i se mai. E te le mawhai. Leanga whai o le levi atana o le ia e whiai. E le mawhai o na pu e se isi. E le mawhai o na whaalata. E le tu wai se tau. Mai le ai fo i se au penga e whao matiai. O le ia whai mai e tūlanga ese lo na whiai. Male sao sawa. O le ala fo i lea e whaingtai o na maua e se tautai. Tu sa fo i po le ale poto se tautai matapara. E le mawhai fo i o na ia mau. O se ia ua silinga tali i seu se pā se tautai. E mawhai o na maua ai. Vanga nare pāre atua. Whātua a mawhai lea. O le tali lea ale atua le to mumu ai o iopu. O le whina ngalo o le atua. Iopu. Ai se ai te to mumu ai. Ai se ai wa peise e ai wa e sai o tinga. Na o nai po ma nai papala mitimiti. A o le nā lava e te ola. Ai se ai te tusi limai. Na o nai ta ei o nai povi ma nai asini. Ai te leo oti ai. A o ina. Na matua manino ai le mawhatia o la ngona whaare tangata o iopu. Ona tinga. Le ai la iopu. Me te le mawhaia le levi atanga. Samoa le atu nupele. O wha maa lore fo lau. A le wha manatu o le tala le lei le nei Taeao. Oe o le pā le atua e le tau wha furuina. E le tau wha ewa ina. Ai aina. O te tau oe o le lau milo. O le pā lea e wha taa i le moana sausau. E le wha ewa i se mea papau e pei o isi pā. E tola lalo i le mea lolotu. O le pā e aina na o ia te tele. O ia whi ai mo le mau levi atana. E wha pēnā lau tō wha mamau ma lau wha autanga o. O se pā e le wha furuina. Ai sea. O mai a o na mamanu ma wha furu e le atua. I mea alofa ese ma le wha moe o le atua. Ia whai tātou ma pā e aina. E la o ai liu o le sao ainga. No o mai kalesia. Hai tai nane le atu. O le pā aina e maa o nai o tātou tua. Manu ai o tātou ainga atu. Whawhetai whai mea sili mo le tua. O le mea moni. O osa le si wola lo sa. I loa lofa i le tua. Whai mai o le tala le whaatu wina o la salo nei le tunga mau. Whai mai wa lewa na fia tūlai. Pei tai wa whaara lawe fusi, na fusi ai o na vae mo na lima. Wa lewa na fia pupula na mātango fia o le ola le atua. Ai pei tai wa whaatau waso le soro na fusi ai o na mata. Whai atu lo Yesu. Te tala ma whaasa loto. Samoa. Na o le atua e iai le tumu ata toa. E na o le atua na te tapena i tātou e whai mapa e sili o naina. A wa ainga nuu mai le e kāresia. Tātou te whiwa sa ili i so se tafa. Se mea me whai ai i tā ua mapa aina. E le ma whai o na mau. Vanga nā ua tātou li vai ma le loto e le atua. O le pā le atua. E le tau wha furuina. E le tau wha la e ina. A whai wai e whia tūrai e whai o whai wai lau vala awina. O oe o le pā aina. A vea se fusi o lo fusi ai o vai maurima. O ai o fusi. O le pule maros. O le vai mawalalo. O le wha mawalunga ma le manatu wha sausili. A whai wai e whia pupula le mātango whia o le atua. E wha lia i lo aina. Lo nuu malau e kalesia. Ta tala la i o le solo lo fusi ai o mata.
o le a le solosolo le ava malos o sauaga matanga o tuina nau ma mea le augā o le ola ua afu ai ona tauaso mata e vaai i manuia o le atua o tatou ua pā ua au tausaga ua matogitogi ma masofosofo afai o e misa ma fevavaeaiga i totonu o faalapotopotoga o tatou aiga nuu ma ekalesia ona o la tatou taʻitaʻiga lona uiga ua faafulu i faiga le te apolo talu le taumamao ma le atua tatou manatua le pā le atua e ala ia iesu keriso na aina ai le leviatana ina ua sofa tigā o le tuugamau ma le oti na faasalotoina ai tatou e le atua na sasaa ua mai lona ola ina ia e soifua ma auola tumau iā te ia le viiga ma le faaneetaga nei seia o i le faavavau lava ia manuia fiute ma feʻau ma tiute lava siga uma feagai ai ma si o tatou atunuu sa mo nei ma so se tafa o lenei kelope amen o le a tatou pese i le atua i le pese tolu selau ma le tolu tatou talosaga o le talo o le faafetai faatuʻesega ma moli atu o tatou manaʻo i le atua tatou ifo matatalo i le atua le atua sisili ese lo matou tamā e faavavā o le atua o le tamā o le alo ma le agaga pai le atua ona faia le lagi ma le lalolagi ma mea uma o loo tumu ai ona e tuulei ai o le tagata e fai ma tausi mea o lau foafoaga mana ma le faamoemoe ia iloa le tagata ona toe faafoʻi atu le viiga o le faamanū ma le faafetai i laofi ma le faimai lau atunuu i lenei taeao lou matou atua i whānunga lelei ona o le alofa ma lau tausinga alofa o lea matou te whawhetai ai lau alofa ma lau wanga lelei tele lo matou tuma lelei lava o se mea e whono whaapole vale nai i matou e ui lava lo pesi le whaama i le lau langi lo matou tuma e lo to whima le pesi o matou nei atunu matou te vi i ai lau fi whawhetai le ola mana malosi whaafawina mai le aso ma le aso mwhai e na whaatinoina o mātou tofi mo mātou tiute
Wa e te tofi mai whiriwhiri ei mātou te au nai. E so se tūranga lo mātou o tua, tono mea lo mātou ngāri rue ai, o te tono o mātou ainga o nu, ai alau e kalesia, whawhitai lo mātou tama. Whawhitai lo tamau ainga, whaatamau ainga nei mātou, o le vau lo mwhai an mātou ngarueina, o sami foi mwhai an whangotaina lo mātou tama. Vi ai lau whia whawhitai, no anga wa SS ma le whao ngai na peo mātou tangata whaatau wa I tofi matiuti mai e tofi mātou te au nai vi ia lau fiolo mātou tua no lau tau singa e le mawai le ia e mātou lo mātou tua mātou whaafitai no mātou tamao no lau a fiong pa ia mātou whaitau iai e au au a tonu whaapoto e pe I mātou I mea te tau no mātou whai. Mātou whawhitai no lo ngang pa ia lo mātou Swan City. Tau tō lo ina pēlo mātou walema lo mātou vai. So Swan e musumusuina I mātou te me whai ea mātou whai ingo whai. Whawhitai tele lo mātou tu. Siri o le ngang whawhitai. Ono Yesu ke riso le tau langa tu tasina e saunia e le luna soi fua pa ia o fuina mai a toa. Ina ia maangalo I mātou le whanau ngasala. Tu mau tu pea I lau fio le viinga, o le whamanu ma le whanetanga. Nei se ia o I le whawau. Ai pangala wadea lo mātou utua, e langona lawa lo mātou whatawa. O no I mātou o se whanau o se pea I o ruma. Le a toa le whatinuina o mātou tofi mo mātou tiute. Whatatai alunga mātou ngaluanga e whai, vai ai lo mātou whātua lo mātou tuma. Ia e lofo whamangalo mai ati mātou. Whamangalo lo mātou le whangaina o mātou tangata. Awa o I mātou o pāe aina. Pā wa umo na whaafuruina e lau whiu. Ai o mātou whaangasa se o mātou tangata. Ia e lofo whamangalo mai mātou lo mātou tuma. Whamangalo lo atunu o Samoa I ona taitai. Whale e kalesia tai whale malo. Ini tai inga, mani whātai inga fōi. Mo le tu sai ma le whinangalo o lao fio I e lofo ma whamangalo mai. Whamangalo lo mātou wa I mo lan. Inisi o mātou soa tangata. Mo le atangi ai whafonga ne e whaia I mātou ina I o mātou fōringa I lao fio. Whamangalo mai ati mātou lo mātou tuma. Avea ia le totu pa ia o lo wale pele o Yesu Kiriso. Ina ia mamanga loa I mātou. Uma maa o mai pele ngāngo o lau fio. Ina ia o mātou talia lau fio le Samoa whātua whamauna. E lo whangia le Tapua'iga Samoa le ne asu lo mātou tamale whenga iai. I whi au mga luenga. Ia whaatasi lau fio. Ngata I Samoa nei, o so sa Samoa. La lampapa au I so se tau whare kerupe. Ia o atu iai lau whamanuianga lo mātou tama. Whamanuia fo I fuafuanga ese, o te ngata lawaia, wale anga I atu fo I le wha I ungo le nei masina, tua e lolo tua masina o le nei tausanga lo mātou tama, mātou talo lo mātou tama, pui mai pela o fio I a Samoa. No lo pesi le fa mai le vai tau lo mātou tama o vesi solo ai le lalang. Ali o mai lava se o mātou o mātou te talo pea e iei pea lau fa man malunga lo mātou tua. E fatasi mai lao fio ni aso mo no fuanga uma lo mātou tama moa au mamuri au lau fio I mea uma mātou te whaia. Ia whai e lei ia maua lava se vi inga siri mo lao fio. E o foi foleina lo mātou tamai ala mai lau o ona whātau waa. E pio se whātu e pa ui se lei I loto manganga. Ina ia ola matupua e lo mātou tama. Ia wā lava lau tala lei le lalangi atua lo mātou tua. Ia ia mātou talo lo mātou tua. Whātasi e matalo lilo. Mea lo mawhai loto mana mawhau o le tangata la vahia. E o foi natu. Whaia pe iei le whinangalo pa ia o lau fio. E o lawa no mātou whātau anau. Le a mātou talo e lawa le swafa malu Yesu Kiriso.
au manuia mo le fide mo la o fio le tu tama le lofa sisi le so Yesu Kiriso le ali mo le fa aftanga le mo sia mo lo lava nga pa ia e tu mo mai le yo ma tu ngo malei sa mo ma le langi ato nei se yo le fa va lo amen.